dak der, "Ya ayyuhan nas", e duniyar manob, kebol musolman no, imandar no, zedún koum asé, fottí ekkore dak der de, "Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." Tuáñrar bútore añí maiyafua morotfua banonor haron ki hoibar one? "Wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu." Tuáñrar bútore tuáñgor de gorib, tuáñrar bútore hándani behándani, tuáñrar bútore siyarmen de membar gorib, in banonor ekmatro haron honikiyóre dhuwa maribálla no, honikiyóre sahoc daháibolla no, honikiyóre bol daháibolla no, thiañ ola banaiyé de honikiyóre bahaduri daháibolla no. Allah hoódde in banaiyé de lita'arafu, foricoy faibolla. Kiyólla banaiyé de? Beggún gorib ódde óile foricoy háre diba? Beggún tuáñgor ódde óile gorib honnúa faiban? E ótolla gorib kessú, tuáñgor kessú banaiyé de, gorib ól tuáñgor óiya zaibo, tarár hañsé kessú faibolla. Ebong gorib ólor dara tuáñgor óle laf gorí fariban, ebong gorib óle tuáñgor ólottún thiañ foicá loiyóre taráo duniyar maze solafira gorí fariban. Yíanor bebosta añí goijjí de, kintu honikiyóre tuáñgor banaiyé de goribore zulum goríbolla no, thík ki na? Zulum goríbolla banaiyé de na? No. Toi tuáñrar bútore hon manúic beci dami hoi faro na? "Inna akramakum indallahi atqakum." Tuáñrar bútore beci uttom manúic, dami manúic, behétor manúic, bála manúic óilde honnúa? Ziba Allahke boi gore. Háre boi gore? Allahre dora de, pitibir maze ibáttu ar bála manúic ar kiyé nai. Subhanallah. Tóile añára Allahre dorai né? Hé? No mate. No dorai? Doraile nafitor duanot zaiyóre sasi felodde. Ken dorodde óiye na? Doraile sul haça ken goijjó, aina duni saiyo na honodin? Soman gorí haitte de Allah. Hoto dóronor gorí sul haçar niyom dahái diyé de, inte dahái der wa, ora mazor gol haçica. Allar nobi 1400 bosór age dahái diyé, jumma, lumma, forra. E tin forkar sul haçiba, tuáñra añí nobir etteba goijjó. Añí nobi loi tuáñra loiyóre kebol matro jonnotor maze ekkán doroza bec kom óibo. Ho forkar sul haçile? Hondilla? Selunor duanot zaiyóre zin dahái diyé, in haçile na? No. Añára hondilla haittí diya? Hondilla haittí bál lager? Ei saidottún zodi uggwá Hindur ekzon nayok zodi doroza yián bai aiya, ei saidottún zodi sallallahu alaihi wasallam Muhammad Mustafa zodi ei saidottún aiye, añí one uçíyore siyar asé de, siyar gán háre diyum bál lager hon sai? No mate. Yar hoite sinta fari ze, ere bobole poramorco gora foribo Allah. Háre diyo? Emne zubane hoidde naki haze kiriya hoidde? Haze kiriya hoidde. Allar nobi hoidde dari rak. Uite Hindustanor nayok hoidde dari sas. Ite hoódde dari sas, nobi hoódde dari rak, Allar nobi hoódde muri muzina sinore cat, uite hoódde muska cariti lamba gori rak, in hone hoiye? Tóile añí one manidde ki nobi Muhammador gán naki nayokor gán, ektu sinta bhabona gori hon na. Har gán manilam de iya? Hé? Nobi Muhammador gán manilam de na? Har gán manni? بڑی قسمت ہماری کہ امت میں شماری ہوں، بڑی قسمت ہماری ہے کہ امت میں شماری ہوں، بھروسہ دین و دنیا کا تمہارا یا رسول اللہ۔ Allar hañsé dorhas sára ze añárare nobi Muhammador ummot banaiye, yattu aró kúcir hotá ar ki óit fare hon na? Yattu aró kúcir hotá ar ki? Ar kessú óit faribo na? Allar nobir hátottún hóuze Kóusaror faní fan no goré de hono manúic jonnotot zaibar suzuk óibo né? Allar nobir ummot no bone de en hono manúic Allar nobir hátottún hóuze Kóusaror faní háibolla suzuk óibo né hono? No óibo de no né? Añára hono dorhas sára Allar nobir ummot ói faijjí de yíanolla, Allar nobir cúkuriya ummot ói faijjí de yíanolla Allar dorbarot cúkuriya adai gora foribo ki no foribo? Cúkuriya ki? Sahabaye keram ókkol ek ek sunnotor lai, Ek ek sunnotollai keén hosto goijjé dé, keén juddó goijjé dé. Zubane fare, áte fare, ostoro dit fare, duñrit fare, zetútuku fare, Allar nobir sunnotore tará zinda goríbolla cesta goijjé. Añára Allar nobir sunnot maribólla cesta gorí dé, thík na? Yián biccác goittó laiggó na? Fua uggúa hótna goradde, hótna goradde ín ki musolmani hoó de né náki ar ki hoó de? Hoó de añár fuaware ki gorai diya? Musolmani gorón de re, nas gan goríbolla hone hoiye? Hondilla beakól insán sinta gorí soón na. Híba abar musolmani dabi gore, medicine emni ke goli guna faron no bái. Eggúa fuare hótna goraibar somot de onore morot fua Allah dan goijjé de, yiánor cúkuriya adai goijjón de niki? Musolmani goraibar somot de kene nas gan gorila? Onor fua biya gorón de yián nobir sunnot naki noó? Há sunnot? Allar nobir sunnot no na, nikahu sunnati. Nikah gorón nan yián há sunnot? Allar nobir sunnot, nikah gorón nan, biya gorón nan, cádi gorón nan, héçe gan bazana gorón nan ga? Haram hoó de yián engori halal kene óigil goi? Hono sinta bábona asé né? Mosjidor gurar maze bout zagat dekilam, añára rasta bai añçi zait no fari, mehrabor gurar maze biya gorer de manúc. Raite rait tarar maze Hindi gan de, Bangla gan diyore, ekebare 10taye cúru goijjé de, tarfor din 10taye cec. Karon giyói otoba cáñc cec ói giyói, dui ek gonta honó boitta zirai abar cúru gorí de félaiye. Hodún hodún manúc asé de, maiyafuain nasaibálla bebosta gore, thík ki na? Keén musolman óibo añára ya? ہم تو مسلمان ہیں، مگر ہم میں مسلمانی نہیں۔ ہم تو مسلمان ہیں، مگر ہم میں مسلمانی نہیں۔ دل میں ایمان ہے، مگر ایمان میں کامل نہیں۔ قلب میں سوز نہیں، روح میں احساس نہیں۔ کچھ بھی پیغام محمد کے تیرے پاس نہیں۔ Duwá sahabi ek zagar maze rashtor dut óiye, arek decor maze giyé de riya. Ei zaga yiánot bibinno decor bibinno montiri ól zaga yiánor maze sofor goijje, tarao beggún ek sáte boiyore hána cúru gorer. Somoi yiánot ek sahabittún ekkán ruti bole galot dibar cót fori giyói. Fori zagói de yián Allar nobi formadde feçai hoó. Fori zagói de yián ki hoó? Feçai háibolla nizottún ki bicó? Dostarhána bicaile na fori zagói de yián hái fariba, no bicaile ga eri balu no foribo na, hái fariba na? Etolla hána háibar somot dostarhána bicón nobi Muhammador sunnot asé né? Huzur ókkolore honodin onno báiye zodi dawot dile, bouttún uruna gán aní bicai de fele. Dostarhána bicai de. Ín deikké mosola hoidde. Bouwor matáttin uruna gán aní bicai de fele, ede cúndor gorí. Ekkán dostarhána zurai no fare de, íba bole musolman. Ekzon musolman lokkó koti tiya foicár malik, uggwá tufi zurai no fare, asé né? Cukkurbare ekdin juma foitto aiccé, gura fuain loi fele tufi uggwá añáre de sana. Háire musolman, koti koti tiyar malik ói félli, matár maze uggwá 50 tikka, uggwá tufi matát dibolla bebosta gorí no farli, thík ki na? Asé né endilla? Asé de na? Ó bái, fokotor maze át di saile to dui peket sigaret táibo. Naki no táibo? Táibo de no né? Abar íba hoó de ami ekzon musolman. Ken musolman íba? Musolman hoó hare? يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Musolmanor foricoy óibo de moronor fore. Allah hoó de no moris, zodi morot de óile suza ói moris. Musolman mane suza. Musolman mane ki? Suza, bála hotá ar. Musolman ói mor mane suza ói mor. Mori baade suza óibi en no. Ya morile ar theng tani ebbe lamba suza. Hodo tan be ayat ke suza gori di. Mori baade suza óibolla hon hadisor maze asé de. Íba ar theng bori ore durot dhukai de felai diri. Osubida ki asé? Jahannamot zaibo buli hone ki hoi faribo na? Hono uggwá maincór jonaza no óiye, kofon no óiye, dofon no óiye, ek duror maze sagorot bacai de felaiye, jahannamot zaibo de yiánor dolil niki? Honodin jahannamot zaibo de hoit no fariban. E hotálla sob somoi sinta goriyum de moronor fore suza no, Suza ówa foribó de moronor age né fore? Moronor fore saádde bazarot zaiyóre lamba sada. Hóde huzur, hoár lage de hono zane? Hóde ó bái, beci no laibo, sát át laibo de. Hóde sát át no, ekebare 10 át loi za. Moronor fore zubba foraibolla 7 átor zagar maze 10 át anor. Moribar age zubba ola huzurore kolat dóriyore sesor de né, thík ki na? Zubba olare zodi kolat dóri sesaiyos de óile, ówa tuáñr kualor maze moronor fore zubba dór de noó, zubba ibáye tuáñlla fotibad goribo kiyamotor moidanot. Ar ekzon zubba goborat diye de, en hoibo de. Moronor fore zubba foraite laiggón, moronor fore etor bebohar goitte laiggón, etor bosór ke bosór céc ói giyé de, uggwá 50 tiya etor bebohar goribolla redi no óiyon. Moronor fore ekebare 500 tiya di etor ani bebohar goribolla hone hoiye de, moronor fore noó. Moribar age etor bebohar goro, Allar nobi etorore beci bhalobacto. Moribar age zubba bebohar goro, Allar nobir dheres zubba accíl. Moribar age one suza, mori bade suza noó. Dóri dóri suza gori koboror maze dór de, bismillahi wa ala. Ki fore de? Fore nai be kiya? Naki no fore? Fisor gine sinta goitte sar de Allah. Ki fore de? Zane, hon no fore? Ken hoiye de? Añára Allar nobir sunnot onuzayi kobor didde. Moronor fore dheila dórar de, hoto dheila gin goraiyé na hodane. Bosór tiya, bosór ke bosór céc ói giyé de dheila goijjé na. Dheila no óre de, endilla uggwá maincóre moronor fore dheila dibolla hone hoiye? In Allar nobir sunnot loiyóre natok gorór fán no óiye né? Mori giyé de manúic ibare kiyólla suza goitte laiggó? Wa, moribar 1 gonta age foijjonto iba mosjid dei no fare de na né? Mosjid zodi dei faitto, manúic iba kene duane fate morilo, mosjidot kene no morilo? Musolman hode iba zibon céc gori felaibo de mosjidot ne bazarot? Kiya, mosjid hode yián duniyar maze sobse beci ki zaga? Uttom zaga. E uttom zagar maze uggwá manúic mara giyé de óile, tóile suza ói mara giyé. Naki moribar age suza óiye de? Moribar age suza ó, suza óiyore moro. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Maiya uggwá ainto laiggón de onor fuare biya goraiyore, cúndor gori thengorore thenturi di, fua biya gorar thík asé, biyai dhagaiyo. Ehón biya goraiyum, añáttu to dui thikel dóilla, otoba dui mouri dóilla. Tuáñttu ki diba de, iín ekkán hoiba na? Tuáñttu ki diba, iín ekkán hoiba na, hoó diba, tún dari, ene mafi saile alhamdulillah der faibo óibo. Iba cúndor gori boiyore fuallai zoutuk tuar diya, one zoutuk kin loiyore, one háibar ne fuaye háibo? Fuare hábai zuijjat gori, one zettót maze koborot zaiban, fuattú de juab diya no foribo, juab diya foribo de onottú no bái. One zoutuk kin loi fuare de bouwore cánti gori hábaite laiggón. Koborot zaiyore mairor mustahek hókdar óiye de one nane, onottú ara bekkún manúic pitibir maze ar honikiya asé né sinta gori só na. Biya goriyore 2 macor bútore zuda ói giyé de na? Naki zuda no óiye? Fuaye hoó de, "Abbu, one ar biyar somot de tiya 3 lak loilam de, 2.5 lak tiya diyam de na, ar 50,000 hore?" Hoó de, "Fudin biyat hóros ói giyé, añí no sini, tottú biya goron nan, ar fore añí biya gorí, iín tottú hóros goron nan daitto. Iín beggún tui hóros gori bidi, bira bezi faros, gór bezi faros, ar zoutuk alat gori faros, iín añí no sini. Zoutuk tiya za loiyo, sar or gin, iín tor hono attiyo no, iba ar or tiya gin ar de fela." 50,000 tiya biyat hóros goijjé de, iín foijjonto fuaye kúzi loi gin olo. Cúndor gori zamai boi dini zon cúndor gori gori fottí din ilic mas ani ani, bor fata di diyore, siyon solle diyore háito laiggé. Bafore ati mikká hóbor loile loilo, no loile nai. Uggwá gastricor ocúd foijjonto bafottún háiballa mouka no óiye. Duniya yíanottún zettót maze giyói, 3 lak tiya zoutuk loiye de, iínor juab ki fuattú diya foribo naki bafottú diya foribo? ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Góror maze zara asé, iín beggúnor juab diya foribo de bafottú. Thík ne? Fuaye zodi nomaz no fore, iínor juab agottú diya foribo de bafottú. Bafottún juab loiyore fuar yían zaibo de. Bafor gunar dara zodi 20% azab óiye de ói, fuaye guna goijjé de óntun 10% bafore rehái daibo. 20 de 10e 30% bafottún azab buk gora foribo, fuattún 15% azab buk gora foribo de. Oddók oddók bari giyé. Tóile endilla ekzon baf, fuare zodi hótna goraibar cót, fuare zodi biya goraibar cót, maiyare zodi hansaraibar cót, edin na dekilam de hon zagar maze fua háfez óiye de bóle, háfez óiye de eriyot nas gan cúru gorí diye. In gorai giyé baiye de. Uggwá fua háfez óiye, uggwá fua alem óiye, tar fisone nas gan goríballa onore onumoti diye de hone? Uggwá fua hótna gorai dile ekzon fua ibar fisone nas gan goríballa onumoti diye hone? One ekzon musolman no ne? Allah hoódde musolman no óiyore duniyait no aic. Añí musolman óiyore duniyait ki goitto laggi? E hotálla Allah wahdahu la sharika lahu dhak dedde, tuáñrar bútore beci uttom manúic hon no, ziba hare boi gore? Hare boi gore? Allahre boi gore. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Zodi 10 mocáni zodi kurbani de de ói, gura elaka zodi rokto rokto gorí felaiye de ói, Allah hoódde mocín átot no lar, rokto átot no lar. Añí saiyum de tuáñrar dilor bútore añár dhorgán keén asé, tuáñra añáre hoddúr muhábbot goró yián saiyum de. Zodi añáre muhábbot gorí zodi uggwá murgiyó zoba goijjó de, tuáñra moc zoba gorí zedún sóob faiba, tuáñra házar kuthi guna sóob tuáñrar amolnamar leká ói zaibo, alhamdulillah. Ki saiyé de Allah? إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Allar nobi formadde, Allaye bonda ólor hono sompot no sa, bonda ólor hono cúndoijja no sa, bonda ólor hono kemota no sa. Hoóde añáttu óbai fañssúa morot fua, uggwá Dubai, duwá Malaysia, uggwá Saudi Arab, ar uggwá ere sóri gorer óbai. Añí sófol no óile honnúa sófol óibo? Hoóde tuáñttú to beggún maiyafuain bola. Hoóde óbai fañssúa maiyafuain uggwá morot fua óibo, háfez óiye edinne ya. Alhamdulillah. Tóile fañssúa morot fua óibattún asé de ín dec bidec tákiyóre íba zeddúr sófol mone gorér. Fañssúa maiyafuar uggwá bái zodi háfez óiye de óile manúic íba zeddúr sófol mone gorér, ere bútore uttom sófol ola manúic honnúa, ekটু sinta bábona gorí hoón na. Honnúa óiye fán lage? Maiyafua uggwá morot fua íba yó Allar rastar maze de félaiye. Íba na sófol? Añára mone gorí de tiañ foicá hamar, íbattún cúndoijja cúndoijja fuain suain asé, zaga sompot asé, íbar kemota asé, pawar asé, íba yó sófol bolla no. Yáttu aró boro sófol, mone gorí óre Allar nobir zomanat no, Firawunor zomanat, Musa alaihissalatu wassalamor zomanat accíl endilla kuthi futhi, kintu ín Allar hañsé kiccú no. Allar hañsé sobsete beci dami manúic honnúa, ziba hare boi gore? Allare boi gore. Janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "عن أكثر ما يدخل الناس الجنة." Hoóde jonnotot dhukibó de duwá manúic. Ere bútore diyan ham gorí faille jonnotot zai faribó. Ek lombor maze taqwallah, Allare boi gora foribó, Allare dhora foribó. Allar nobir zomanat uggwá maiyafua, ekzon sahabi, maiyafua íba sahabi, Allar nobir samne zai hoódde, "Ya Rosulallah, añí ekzon zenakari." Maiyafuaye zaiyóre hoódde, "Añí ki? Añí zena goijjí de." Hare hoódde? Allar nobire hoódde. Allar nobi ekbar e sáide hoiye, ebar e sáide holla fírai félaiye. Maiyafua gúri zaiyóre e sáide abar hoódde, "Ya Rosulallah, añí ekzon zani, añí zena goijjí de. Añár ki bisar óibo? Ekká bisar gán gorí don na." Allar nobi bóle holla abar e sáide fírai félaiye. E maiyafua e sáide aiyóre abar Allar nobire dekté hoiye. Allar nobi hoódde, "Tuñí zena goijjó de, tuáñr feçor maze bacca asé de, bacca íba ó foijjonto tuñí añár samne no aiccó." Zo. Zena goijjé de yián har samne de cíkar goijjé de? Kiyólla hoón sai? Hare dhoraiye? Kiyá? Zena goijjé de yiánor bodola zodi kiyamotor moidanot de de ói, ekzone dekíbo náki duniyar maze zedún manob zati asé beggúne dekíbo? Íba hoito saádde duniyar maze hontoto fokke 2-4-5 lak zodi sahabaye keram ókkole dekíle dekók goi na, osubida ki asé? Kintu 1 gonta 2 gonta beizzoti, zodi jahannamot za foré de óile kuthi kuthi manúic ókkolor samne añí beizzoti onnanore añí no sai. Ó Allah, añí sai de duniyar maze zena goijjí de yiánor bodola gán zeéne duniyar maze céc ói zagói. En hoi zena goijjé de Allar nobir hañsé aiccí sikar goijjé de. Ehón sur goille foijjonto sikar gore na. Mosjidottún zuta loi zaiba, adiyo uáñr zaiyóre cúndor gorí biri taner. Hoóde zuta gín ainno solla. Zuta 2.5 mac ór añí mosjidot no zaidde. 2.5 mac ór hoóde mosjidot no zaidde. Zuta gín sur gorí loi zai, loi zai, íte zuta niye de yián sikar no gore. Íba zena goijjé de hare sikar gore de? Allar nobire. Hare dóraiyé? Allare dóraiyé. Cóitanor duar maze fori zena gorí beraiyé. Zena goronor fore boi giyói. Hoóde Allah musolman ói moribálla hoór. Añí ekzon zani, zena gorór maiyafua. Añí zodi e obostát mara zai de, añí te musolman no óiyum. Tóile Allah musolman ói moitto hoór de no né? Ei casti gán zene duniyar maze ói zagói, e hotá sinta bábona gorí hár samne aiccí. Allar nobi date diyé de hotodin? Bacca ówa foijjonto hoóde zogói. Kiyá? Hoóde zena goille tuñí goijjó de na, tuáñr bacca ete zena no gore. Tuáñre maille bacca ete mara zaibo. E hotálla tuáñre ettar maittam no, tuñí zogói. Casti ettar ditam no. Ehón maiyafua giyói, zonor fore bacca prosab goijjé, boro bacca zonmo niye, bacca óiye. Bacca uá kulot loiyóre Allar nobir samne aiyóre házir. Ya Rosulallah, one hoiyón de bacca ówa foijjonto onor samne no aibálla. Ehón bacca óiye de sóna, íba ar añár bacca. Añáttun age zebábe córil accíl, ebábe córil noó. One hono arekzonor bacca mone goríbar ni. Yíanolla añí nize bacca íba loiyóre onor samne aiyóre házir óiyi de. Ya Rosulallah, zena goijjí de, yíanor casti ki aibó de? Añár ekká adiya muri na haliya muri biccác nai. Toratori ekká añáre casti diyóre bodola gán ekká fuzai felon na. Allar nobi hoódde ibáre fottóm ekbar duñrailam, yá abar ailo. Allar nobi hoódde tóile thík asé, bacca ibá 2 bosór dud háibo. Dud há foijjonto tuñí rakó goi, ettat táko. Abar duñrai di. Ehón maiyafua ibá fuare dud hábai, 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 ho bosór goijjé? 2 bosór goijjé. 2 bosór gorí Allar nobir samne abar aiccé. Ya Rosulallah, Allar nobir samne aibar somot galor maze ekkán ruti diye, átor maze ekkán ruti diye. Hoóde, ya Rosulallah, one zodi biccác no goron, e hotálla añár fua dud sárai felaiyí, ebong hoóri hoóri ki háit fare? Ruti háit fare. Sóna átor maze ruti loiyé de, galor maze ruti loiyé de, ya Rosulallah. Añí hotún ne hotún mara zai hoi no fari. One ki añí zena goijjí de yíanor bodola ki aiyé no aiyé, ki toratori gorí felon na. Bacca ói baade abar aiccé. Allar nobi order gorí de bana sahabaye keram ókkole ibáre loi zaiyóre rojom maro. Biyata maiyafua. Biyata óile zodi zena gorédde óile ítarare fattór mari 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 felo. Zodi abiyata zena goijjé de óile ga, biya cádi no gorí zena goijjé de óile, ítarar mosola arekkán, ontoto pokke tará forane basi táit faribo. Zodi biya cádi gorí goille ga, zetún no more etún maro. Tóile maiyafua ibáre kinare loi zaiyóre fattór mara cúru. Eddur gari félaiye. Gariyóre fattór maitte, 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 maitte. Maiyafuar matáttin fattór foriyóre matá fari, matáttin sirsirai rokto bair ói ekzon sahabir gaar maze foijjé, galibon ibá Abdullah ibne Masud óit fare. Sahabi ibár gaar maze zettór rokto foijjé, sahabi ibáye rokto ín fusibar somot hoódde, háire afsus, ekzon zenakar maiyafuar rokto kene añár gaar maze foril. En hoiyóre maiyafua ibáre gínna goríyóre, maiyafua ibáre kiyá sef félaiye. Hoódde tor rokto kene añár gat bazil diya, astagfirullah. En hoónor sáñte sáñte Allar nobiye somoi anot e sahabi ibár uzu sai hoódde, ó sahabi, ze maiyafuar rokto foijjé de yíanolla tui ze ocánti dukko prokac goilla, maiyafua ibáttu aró pithibi yíanor maze ar hone ki uttom nai de yían hoi faro né? Kiyá? Maiyafua ibár guná kom ói giyói de, zetúnor maze maiyafua ibáre rojom mara cúru gorí diye, alhamdulillah. Maiyafua ibálla jonnotor húre gilman ól, jonnotor zará poricalona gore, tará jonnotot zaibolla, jonnotot loi zaibolla tará redi ói táke, alhamdulillah. E maiyafua ibá zena gorí ekbar, duibar, tinbar, sairbar, céc bela ekebare fattór mari duniyattún furai félaiye. Maiyafua ibá etobar zonor haron ki? Íbattún har bói accíl? Allar bói accíl. Añárattú Allar bói.